Angkutan umum di Sulawesi Utara, dorang bilang sama deng ikang mas kehabisan aer. Depe mulu mengap-mengap. Cari-cari aer. No, bagimana kwa nyanda mo suram, kang? Maksudnya, walaupun katu dong pe oto dang tahun pakahia dang. Mar kalu ngana se modif ka sana, ngana kase bagus ka sana. Kalu tu kursi katu so tacabu-cabu depe apa, plastik atau apa, yang ngana beking akang, manjae ka sana. Sekarang to, angkutan umum bikin bagus-bagus kwa, rapi-rapi, bagitu dang. Angkutan umum le kwa tu bus-bus besar so kala le. Lia le Tondano, Manado, sto so nyanda ada bus. So keok sa sana, talia sana, so ta depe blakang itu tu. Kong ka sana serta depe babelok bagini, Utu, kong dia bamunyi kik, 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 kik. Kalau mo pikir kwa memang katu apa, persaingan semakin apa. Betul itu. Jadi angkutan umum di Sulawesi Utara memang semakin dorang bilang semakin So mo amper mo nyanda ada. Nyanda ada ini. So, kalau mikro So kalah bersaing. Kalah bersaing. Jadi orang lebe katu bapikir praktis-praktis, kang. Sekarang orang, ya, torang manusia no bagitu to. Iyo.